Ndza mi xeweta hinkwerhu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ni navela ku va hi vulavurisana swin'we hi mhaka leyi nga ka John chapter 21 hi hlaya verse 15 ku ya fika eka 19. Laha hi vona Yesu Kreste loko a tikomba eka vadyondzisiwa va yena lava va ri karhi va phasa na ku rhiya tihlampfi, laha a nga va kuma leswaku vusiku hinkwabyo a va phasanga nchumu. Hi twa fika a endla masingita, va kukuta tihlampfi leto tala. Va swi vona xikan'wekan'we leswaku loyi i Yesu Kreste loyi a endlaka swilo swi humelela. U tlhela Yesu Kreste a va endlela na braai va ya va ya kuma tihlampfi letiya se ti vupfile. Va sungula ku dya. Endzhaku ka ku dya, Yesu Kreste u vulavula exikarhi ka vona hinkwavo. A swi tiva leswaku Simon Petro luya a nga n'wi landzula se u cincile naswona u le ku tweni ka ku vava, swi le ku n'wi xaniseni ku va a landzule Yesu Kreste, hikuva a swi tiva leswaku Yesu Kreste u file without giving him his blessings. Therefore a lava ku tiyisiwa. Hi n'wi twa Yesu Kreste loko va ri karhi va dya, va hetile ku dya, u ri, Simoni n'wana Yona, wa ndzi rhandza xana? Simon, the son of John, do you truly love me? Wa hlamula Simoni Petro, u ri, Ina, Hosi, ndza ku rhandza. U ri Yesu Kreste eka yena, Feed my lambs, phamela tinyimpfu ta mina. Leswaku u ta prova leswaku wa ni rhandza mina, hlayisa tinyimpfu ta mina, ti phamele swakudya ti dya. Ra vumbirhi, wa n'wi vutisa nakambe u ri, Simoni, n'wana Yona, wa ndzi rhandza xana? Wa hlamula Simoni Petro, u ri, Yes Lord, you know that I love you. U ri Yesu Kreste, take care of my sheep. Ra vunharhu, wa n'wi vutisa nakambe, u ri, Simoni n'wana Yona, wa ndzi rhandza xana? Loko Petro a vutisiwa ra vunharhu, se u tsundzuka leswaku kanharhu Yesu Kreste u n'wi byerile leswaku loko nkuku wu nga si ringa, wena u ta va u ndzi landzurile kanharhu. Se the number 3 yi n'wi nyika problem Simon Petro. A hlamula hi rito leri tshovekeke, a hlamula a ri karhi a twa ku vava, a ku, Ina, Hosi, u tiva hinkwaswo, u tiva leswi nga ndzeni ka mbilu ya mina. Ina, ndza ku rhandza. U ri Yesu Kreste loko a n'wi hlamula, Hlayisa tinyimpfu ta mina. Vamakwerhu, ni navela ku va hi vulavula swin'we namuntlha mina na n'wina about responsibility. Just like Simon Petro, mina na n'wina hi nyikiwe vutihlamuleri bya ku langutela, to feed, to take care and look after God's flock. Tanihi varhangeri hi nyikiwe ntirho wa ku langutela swifuwo swa Xikwembu. U ri Yesu Kreste, wena Petro, loko wa ha ri n'wana, a wu ambala hi laha u lavaka ku ambala ha kona, u ya laha u lavaka ku ya kona. Namuntlha u hundzuke wanuna lonkulu, se u ta fanele u stretch-a kunene voko va ku ambexa. Nkarhi wun'wanyana va ku ambexa na leswi u nga laveki swona, va tlhela va ku teka va ku yisa na lomu u nga laveki ku ya kona. Leswi swi ni confirmela mhaka leyi nga ka risimu Ra Vakreste, hymn 77, Muprofeta wa Yehovha, verse leyi nge, Wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise hinkwako-nkwako. In other words, loko u za u va murhangeri, u fanele u tirhivala wena, u rhangisa lava u va rhangelaka leswaku va ku yisa na lomu wena u nga laveki ku ya kona, ntsena loko u pfumela ku hluriwa hi n'wini wa kereke. Now that you have committed yourself to lead, you need to feed. You need to take care of your lambs, of God's lambs. U fanele u tirhivala wena, u rhangisa tinyimpfu, mitlhambi ya Xikwembu emahlweni. That's responsibility. Ma tiva vutihlamuleri lebyi nga na murisi wa mitlhambi is to lead, i ku rhangela, is to take care, is to feed. Murhangeri u fanele a hlayisa mimoya ya vanhu lava a va rhangelaka. Van'wana va twa ku vava, va sukeriwile hi varhandziwa na maxaka ya vona. Va lava murhangeri loyi a nga ta va kusuhi na vona hi nkarhi lowo tika, a va tiyisa, a va chavelela, a va seketela hi tindlela hinkwato. Minkarhi yin'wanyana u kuma murhangeri a tshika ku langutela mimoya ya vanhu lava a faneleke a va langutela, a ti endlela swin'wana swa mabindzu ya yena, a tshika ntirho, a tshika leswi swi nga vekiwa emavokweni ya yena, a sungula ku endla swin'wanyana leswi nga ta endla leswaku yena n'wini a vuyeriwa. Ene hinkwaswo leswi swi teka nkarhi lowu a fanele a wu nyika mintlhambi leyi a yi langutelaka. Take care of my lamb, feed my sheep, look after my flock. Vutihlamuleri va makwerhu byi hi matlhelo mambirhi. Ku na murhangeri, ku va na vanhu lava va rhangeriwaka. U ri muyimbeleri wun'wana na n'we kereke, khayimekani dyambu ri nga si pela, hileswaku ku ba nkarhi vanhu lava u faneleke ku va rhangela na vona va nga rhangeleki, vanhu lava u fanelaka ku va khayima va nga khayimeki. Loko u va komba hala, vona va jikela hala. Loko u teka ximoko u ringeta ku ri khayima, u kuma leswaku a swi endli, u ze u rhwalela na maribye u fuletela kunene mintlhambi ya kona leswaku yi kota ku famba. Behavior ya swifuwo nkarhi wun'wanyana ya karhata eka varisi. Ni risile mina na swi tiva. Tin'wana a ti tsakeli ku kumeka swilo swi ri karhi swi famba kahle exikarhi ka mintlhambi, ti lava ku tshama ti ri karhi ti gomolana. Ma tiva ku na vanhu lava ne le ndzeni ka kereke ya Xikwembu va nga laveki leswaku ku va na peace, ku va na kurhula. Minkarhi hinkwayo va lava ntsena ku va na swimhakamhakana leswi nga ta endla leswaku kurhula ku nga vi kona. They enjoy chaos. Tin'wanyana to tsakisiwa hi ku tshovelela mugotlo leswaku ti tikuma ti ri ehandle ka xivala, a ti lavi swin'wana. Hambiloko murisi a nga ringeta kanjhani ku ti nghenisa endzeni ka tshanga leswaku ti tshamiseka, tona ti ta tshova na migotlo ti ya ehandle. Kasi tin'wanyana a ti ri kona khale na murisi lontshwa a nga si fika, a ti pfumeli ku riseka, a ti pfumeli ku fambiseka, a ti pfumeli ku lawuriwa, hikuva ta swi tiva. Ta ku tiva lomu byasi bya rihlaza byi kumekaka kona, ta swi tiva la mati lamo tenga ya kumekaka kona. Hambiloko xihlovo xi tshwile that other side, va lava ku va komba mati man'wana this other side, tona ti ala ti ya nwa ridaka mati layo tenga ya ri kona, hikuva ti tiva kwale ti tivaka kona. Ende tin'wana ta raha, ti nga ku raha away even from your own calling. With all these characteristics, you have a responsibility as a leader to look after them. With all their different characters, you have a responsibility of looking after them, taking care of them, feeding them. Lawa i marito lawa Yesu Kreste a wa rhwexaka Simon Petro: hlayisa tinyimpfu ta mina, phamela tinyimpfu ta mina, langutela tinyimpfu ta mina. Xikwembu a xi hi pfuneni leswaku eka oath leyi hi yi tekaka siku rin'wana na rin'wanyana, ku langutela, ku hlayisa na ku phamela, hi ya mahlweni na ku swi endla swi ri karhi swi nga olovi. Amen.